Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq-anr keuvni, aqduimaf-anr guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nga mae. Jircoer ni jav mir-a. Yawqnan navluf dzaqnya dawrnya ni, dovnya ghaqnya ni, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq maqaer biflaf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Gaq-euq iqnyir deuq khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq iqnyir yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu ghaq caw bifluf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a de. Iqnan ngaq nae zmqtaq-euq arbar heu nga taqlaer ngeur nar, 2019 ngae, Aqkaq-euq Jarlif 66 khof byanlar-eu gar noeqkeuv noeqmawr lafkhoer janr ngae daeqtaq-euq arbar nga. Guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqduimaf Aqkaqzaq gharduq khawfni, Aqkaq sanqbof laer bijav naeqlaf-awr, Aqkaq Jarlif laer bijav naeqlaf-euq. Teumirnae iqnan aqduimaf Jarlif guigui-aer Miqyaer-euq lafkhoer ghaq yur nya-eu, Miqyaer-euq lafkhoer tiq ghaq lof dzawgeuf nya-eu heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq mirnae mae laer ngar hageuf ma. 2019 ngae, 66 khof byanlar-euq nar, 2020 nar 67 par byanlar-awr, 2021 nar 68 par byanlar-euq nga lawr. Aqduimaf-euq Aqkaq Jarlif heu janrdov-euq 68 par byanlar sawq nga. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav-ir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv nga taq-eu ngeur nar, Miqyaer hawr-eu pyurshuir myawqganq garkawv laer boftaq nga lawr. Aerkhawf ni heugar heulof boftaq nga laer-aq, aqduimaf uqdzan aqjox geuf paq nga laer ngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya laer uqdzan taq ma lawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, garkawv heukawv boftaq Sanqpaq Yeqsur Jarlif heudeuq bae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 24-anr boftaq-euq mae lawr. Tiq ghaq lof gui kar-eu, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya. Tiq ghaq-anr muir nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir myawqganq-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqduimaf maeqshi panmaeq luf-eu Miqyaer-euq Jarlif heudeuq nga taq laer ngeur nar, yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya laer boftaq gar yamawr nga lawr. Tsawrhaq tiq ghaq yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya. Tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq laer, naef saqdaq-euq tsawrhaq laer nyiq ghaq-euq tsawrhaq maqpyeuf nya lawr. Jarlif heu tsanr byacaevni ngar ngaeq maqngeur. Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq dawq pyeuf mae lawr. Tsawrhaq tiq ghaq zaqkhav geuf-ir ngaejawr-aq, tsawrhaq tiq ghaq gardzav mr-ir ngaejawr-aq, yawsanr nyiq ghaq-euq gardzav maqmr nya lawr. Tiq ghaq bidzaeq-eu baw lof-aer tiq ghaq biteq khawf baw nya. Tiq ghaq nuima muiqdzaeq-eu baw lof-aer tiq ghaq nuima yawkhav maqmuiq khawf baw nya. Maqdur ler-a lawr. Yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav tiqpov taef-aer geuf nar, heughaq-euq garkawv heughaq-euq garkawv tavlaer siq-ar mae. Gawr geuf heughaq-a lawr. Garkawv heughaq-anr siqnya paq-aer, aqyuif nyir deuq-anr tiq mq jamaeq mawf nya lawr. Yawbae ma ngaqli maf Pawrle tiq ghaq-euq gar-anr gar mr-ir mae lawr. Aqyawfmaf-euq siqdaq bae gar mr-ir mae. Gar mr-ir ngaejawr-aq, mr mr mawr mr myanr laf nar, laqbuiq bawle tiq ghaq parlar dov-awr nae, aqyawfmaf-euq garzir mrle naeqlaf laer par kurlar-euq mae lawr. Yawbae mr-euq canr nar baqlar poeq irtsuiv yawtsuiv, nyiq canr tiq canr mr-euq gar nar-aq, baqlar poeq cuiv myaq dzaeq. Nyiq canr lof tiqkawv lawr maqmr nya. Mrnya mae laf maf-awq. Sharnoeq-awr sher nyiq deuq mr par sharnoeq. Khoerngae povjawr-aq nyiq canr lof mrnya paq-aer, gardzav yaq deuq ngaqli yaq maf, bawle yawoer ghaq-anr tanqsar-euq mae. Heugar mr ghaq-awr nae heugawr jir mr-ir mawf nya. Aqkawq-aq bif ma lor, aqkawq-aq bifnaeq aqde laer shar-euq mae lawr. Maqsar nya lawr. Heugawr mr-ir mawf nar ngamaf jawr-ar nae dov-ir-awq. Ngamaf jawr-ar mr mawf nar gawr taq mr-ir. Heugawr mr-ir mawf nar ngar jawr-ar nae yadov-ir mae laer heu laer ngaeqtsaev mae lawr. Bawle ghaq lawr. Yawsanr ghaq lawr, yawsanr ghaq laer aer nga nae, tsawrhaq tiq ghaq yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya. Heu canr ghae mr, heu canr ghae mr laer tiqjeq nae maqmr nya. Teumirnae yawoer canr dov-aer nae yawshuif canr mrpar-iq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer garkawv heukawv nga taq laer ngeur nar, aqduimaf Kalizaq deuq-anr toeqmaeq noeqluf-eu Jarlif ardeuv pyeuf mae. Aqduimaf Kalizaq deuq naqba tif, aqduimaf Miqyaer gar mr ma laer, Miqyaer gar mr dzaq ma laer, saqlaq ma laer tsawrmyanr pitaq-euq deuq naqba nyiq, yawmuiq paq sharnoeq. Ngar yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav geufluf nya lor. Aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq kar-eu, yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav geufluf-eu nar, maqngeur ler-a. Tiq ghaq-euq zaqkhav taef yageuf-a. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq ngar maeqluf maqngeur. Tiq ghaq-euq zaqkhav taef yageuf-eu mae-a lawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqjeq laer aerkhawf ni tsawrhaq tiq ghaq yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav geuf nar, tiq ghaq-anr bi-aer nae tiq ghaq-anr muirluf ghae mae laer boftaq mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrluf ghae mae laer aer mae. Yawsanr aqgeu ghaq-anr yawzeu bawluf le-a iqnyir deuq, aqduimaf yawqhar yawqha narhaq kar-euq. Nawr yawsanr aqgeu ghaq-anr bae yawzeu bawluf le. Nawr yawsanr aqgeu ghaq-anr gaqluf le laer aqduimaf yawqhar yawqha narhaq kar-euq. Aqduimaf yawsanr tiq ghaq ghaq-anr gaqluf ngeur nar tiq ghaq ghaq-anr muirluf ghae mae. Aqduimaf yawsanr tiq ghaq ghaq-anr yawzeu bawluf ngeur nar tiq ghaq ghaq-anr yaeqbawq saerlu janrluf ghae mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqnaeq taq-euq, tsawrhaq tiq ghaq yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya laer aertaq-euq mae. Arlawq, uqdzan ya cuv ghae lef nar Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu ghaq, pyurshuir myawqganq-euq zaqkhav hawr-eu Miqyaer-euq zaqkhav laer tiqkawv lof-aer maqgeuf nya laer aer-a. Tsawrhaq tiq ghaq arsaq saq-eu dawq-anr bae haw kar-euq, Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir myawqganq-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya laer aertaq-a. Miqyaer-euq zaqkhav geuf-awr nae pyurshuir myawqganq-euq zaqkhav laer tiqpov taef-aer maqgeuf nya laer aertaq. Tormar-iq aqduimaf iqnan noeqcaev kar-euq, aqgeu ghaq-euq zaqkhav geuf le laer iqnan tser kar-euq, nishawq taqbi keuvler iqnan laer aer nya aryaq-anr aqduimaf tser kar-euq, nawr aqgeu ghaq-euq zaqkhav geufluf le. Puqzaq deuq navmaqtser, Kalizaq zozor deuq navmaqtser, saqlaq tsawrmyanr pitaq-awr nae, puqzaq nae bifnaeq damqnaeq taq-euq jaqluf-eu maqngeur nar, puqzaq nae saqlaq laer tsertaq-awr bi geufluf-eu deuq, yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav geufluf nar, iqnan laer aer nya aryaq-anr lavsav kar-euq. Nawq-anr taef-aer aer maqngeur, ngaq-anr khawf aer, ngaq-anr taef-aer aer maqngeur, nawq-anr khawf aer, aqduimaf Jarlif dzawgeuf-eu mirnae, tiq ghaq lof dzawgeuf lafkhoer, tiq ghaq lof ja sawr lafkhoer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Ngar byan kuv mirnae tiq ghaq-iq maeq-eu tsov ngar maqnya nya. Aerkhawf, aqyuif nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif ja sawr-eu, Miqyaer-euq Jarlif dzawgeuf-eu heu-aq, Sanqpaq Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nae lafsawq biflaf-euq mirnae, iqnan mrnya jeq pyeuf mae. Tormar-iq iqnan tsawrhaq tiq ghaq yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya laer aer-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.